nou finn fer konpran ki san travayer Moris, me sirtou dan nou ka, san travayer, labourer ek artizan, nanye pa pou kapav fer dan sa pei la. E nanye pa pou kapav fer dan lindistri sikriyer. Nou finn fer valwar nou drwa a laparol ki bann dimoun dan Business Mauritius, sertin dimoun dan MCIA, sertin dimoun dan Minister Agro-Indistri ti rod touf nou lavwa. Alor, se nou lafors, nou konviksion, nou klervwayans, nou lonette ki finn fer ki Lepremie Minis finn bizin resevwar bann labourer ek bann artizan, zot bann reprezantan. Nou finn explike, nou finn explik nou lakoler, hein, bien. Nou finn explike ki si al delavan ek sa bann mezir la, nou pou revolte. Nou finn explike, me pa zis lakoz nou pou revolte ki Lepremie Minis e legouvernman bizin pran an konsiderasion ki nou pe dir, me parski seki ena dan sa rapor la, setadir pran 1,3 miliar roupi fon piblik pou donn sa a bann gro konpagni sikriye, ki zot rises, kouma Alteo so assets inn ogmante par 300% dan 10 dernie lane. Pou donn enn bann konpagni, enn konpagni kouma Alteo ki fer 1,1 miliar roupi profi dan lane 2017. Ok? Li moralman inzis. Okenn dimoun dan sa pei la pa pou aksepte e nou pe dimann, nou dir Premie Minis, pa zis lakoz nou pou revolte, me lakoz li moralman inzis. Pa al delavan ek sa. Nou dir Premie Minis koumsa ki bann mezir ki pe prekonize lor demantelman mekanism proteksion ki bann labourer artizan ena, lor VRS, Blueprint VRS, ki dayer enn parti ladan, se Lepremie Minis Pravind Jugnauth, kan ti minis Lagrikiltir, ti introdwir, napa tous sa. Ok? Parski sinon, bann propriyeter etablisman pou fer nou bann fami travay kouma lepok kouli lontan, setadir travay sezonie, travay lakoup. Nou finn dir Lepremie Minis ki sa zafer ki pe dir ki sipozeman kou prodiksion inn ogmante dan lindistri sikriyer par 60%, zis bann manter ki kapav dir sa. Zis bann dimoun ki manipil sif, zis bann komite ki prezide par bann reprezantan patron kouma Raj Makoun ki kapav vinn dir sa. Nou'nn montre sif alapwi ki lapey sa bann pov malere, labourer ek artizan, dan dernie 18 an, pou enn artizan lapey inn monte 0,84% anielman. Pou enn labourer dan dernie 18 an, pandan ki fer reform, lapey inn ogmante par 0,7%. Ok? Mwins ki 1%. Alor, nou'nn dir Lepremie Minis, pa al delavan avek sa bann propozision la. Nou finn gagn laparol di Premie Minis, ki aster ki pou ena konsiltasion. Alor, nou'nn etabli enn roadmap, ena rapor ki'nn donn nou, nou pe avoy nou bann komanter. Apre bidze, parski Premie Minis inn dir ki li, avek so bann ofisie, inplike dan zafer bidze, ok? E si nou konpran bien, bann mezir ki prekonize dan sa rapor la, se pa lapozision di gouvernman pou adopte sa bann mezir la aktielman. E si ena bann mezir pou pran, nou, nou'nn dir, si ena bann mezir pou pran, be diskit li ansam avek nou. Bann labourer, bann artizan, zot bann reprezantan, zot pa, ena enn koze ki dir, non, nou pa intelektielman limite konpare a misie Makoun oubien misie Dallet oubien misie, kouma apele? Dignaville. Nou osi nou konn enn tigit, parski bann labourer travay, bann sindikalis nou fer enn de ti resers, alor nou kapav kontribie dan ki pou fer ek later nou pei, ki pou fer ek lindistri sikriyer, ki manier nou pou soutenir bann dimoun ki pe soufer. Nou'nn fer enn pledwari antan ki travayer pou bann ti planter osi. Nou'nn dir ki se zot le veritab dindon de la farce de la reform. Right? E nou pled pou bann mezir pou ti planter, pa pou gro propriyeter etablisman.